Pernah tak bila kita masuk kereta, kita duduk and suddenly kita perasan beberapa button yang kita tak pernah tengok pun sebelum ni. Untuk apa pula ni? Kereta hari ni ada features yang lebih banyak daripada kereta yang lebih tua. Jadi secara natural, kereta hari ni akan ada lebih banyak button yang boleh kita tekan for a specific job. But like most people, masa first time saya dapat job jual Pro 2, saya jadi pening bila duduk dekat dalam MyV and tengok button pelik-pelik dekat tepi-tepi steering dia. Button ni untuk apa? Untuk drift ke? Takut juga. Sekarang tekan ke boom. Sehari sebelum saya start buat list on less when known features ni, saya ada tanya dekat story Instagram kalau ada siapa-siapa yang pernah ada curiosity yang sama dekat dalam kereta. Lepas tu saya check dekat Quora juga kalau ada orang bertanya benda yang sama. And list dekat dalam video ni untuk button and features yang common pada kereta atas jalan raya Malaysia. Meaning Rolls-Royce yang ada jamban dekat seat belakang kita tak dapat lah nak masuk. Kita start dengan ni. Dengan logo P and ada radar untuk cari ikan, kita panggil front parking sensor. Kenapa dia ada button? Bila kita reverse masuk gear R, rear sensor akan activate and keluarkan bunyi beep, and kelajuan antara bunyi beep akan menentukan jarak obstacle dengan bumper belakang. Front parking sensor tak ada gear reverse untuk activate and deactivate. Andai kata kereta kita ada front sensor yang tak ada on off button, bunyi beep akan keluar even masa kita tengah drive. Tengah jam keluar bunyi, drive rapat sikit bunyi. That's why kita ada button dengan radar cari ikan ni, untuk kita off bila kita tak perlu guna dia. Untuk sesetengah orang, ada yang still tak pasti dengan fungsi lain-lain dekat cermin belakang. Kebiasaannya, kita yang tak pernah drive kereta sedan. Sebab macam hatchback and SUV, kita dah ada wiper belakang. Kalau tak clear, pusing je wiper. Lain-lain lurus ni kita panggil rear window demister. Mak saya biasa panggil heater cermin belakang. Fungsi dia untuk hilangkan kesan kabus dekat cermin belakang supaya tidak menghalang pemandangan driver at the rear side. Hilangkan dengan cara heating line-line yang visible tu. Sebab kan most sedan tak ada wiper belakang, jadi bila ada something dekat situ, kita cuma ada option rear window demister. Bos suruh pakai kereta dia, kita masuk, pegang steering. Lepas tu kita perasan, apa pasal ada lebih pula batang signal ni? Kereta lain ada 2 kiri kanan, dia ada 3 pula. Cacat kena sumpah ke apa? Itu adalah cruise control toggle. Biasanya daripada kereta tahun 2010 macam tu. For now, common cruise control dah guna button dah. Dia duduk dekat steering. Cruise control of course membantu mengawal speed kita tanpa perlu kita hit on pedal minyak every time. And for more advanced system, adaptive cruise control akan assist kita untuk lebih banyak real life driving aspect. Ada lubang-lubang dekat depan cermin kereta. Nak cakap dashcam dah ada satu dah ni. So ni lubang apa sebenarnya? Adakah macam iPhone Pro Max, kamera banyak? Salah! Ini adalah sensor-sensor yang berkaitan dengan advanced assist system. Kalau kereta kita ada lane assist, yang bila tukar lane dia tak nak bagi signal, dia bising-bising tu, itulah sensornya. Bila kereta kita ada features yang brake mengejut kalau kita tak brake tu, dekat area ni lah juga sensor dia. Kalau kereta kita tiba-tiba terpasang wiper masa hujan, walaupun kita tak on, itu sebab ada rain sensor pun ada dekat cermin juga. Tak semua safety features punya sensor duduk pada windscreen. Ada juga yang duduk dekat emblem kereta. Macam beberapa Mercedes yang ada logo flat je tu, itu sebab dekat belakang emblem dia ada sensor. Ada beberapa jenis perfume kereta. Yang paling common is yang gantung macam Aerolavia air freshener. Jenis tampal dekat atas dashboard, and jenis lekat dekat aircon grill. Ada satu lagi jenis yang suka kereta wangi tapi nakkan interior yang paling clean sekali, yang jenis lekat dekat sun visor. Nampak kemas. Namun kita sekarang berada dekat channel yang paling gila dengan Aerolavia. So kita promote yang ni. Kepada peminat wangi-wangian, Aerolavia Air Freshener mampu memberi haruman yang berpanjangan. And another fact yang saya tak pernah inform pun sebelum ni, wangian yang dipilih as end product adalah daripada saya sendiri, Zakirin. Multiple sampel yang datang daripada supplier, saya test satu persatu. Yang bau tengik, saya reject. Yang tak ada bau pun saya reject. Sampailah dapat signature smell yang dikenali sebagai Aerolavia. Lepas tu repeat lah 4 jenis haruman. Proses dia panjang, tapi yang penting untuk result dia, kita puas hati. Jadi dapatkan sekarang sementara voucher masih ada.
Ada satu button dia logo A. Lepas tu dah ada arrow pula pusing dekat sekeliling A. Kita biasa dengar nama dia Eco Idle. Eco Idle ni function dia untuk save minyak dengan cara stop engine masa complete brake while hidupkan everything else macam aircon and radio. Bila lepas brake sikit, dia hidup balik. Ada satu real world test. Mini Cooper, BMW and Jaguar test serentak. Tiga-tiga pun dapat save average 8% fuel for 24 hour punya test. Tapi kalau tak biasa, terkejutlah sikit. Kejap mati. Sebab tu dia ada button tu, supaya kita boleh tutup kalau kita rasa annoying. Tu apa sebenarnya? Tak ada satu pun huruf A dekat dalam Eco Idle. A maksudnya automatic start stop. Mungkin sebab orang yang cipta benda lah ni, dia tengok benda auto lain tak ada pula orang nak letak huruf A, so dia letaklah huruf A. Dalam banyak-banyak features, ini features yang paling orang tak kenal dekat dalam kereta. Lagi-lagi dalam kereta sendiri. Nama dia Signal. Signal ni berfungsi untuk memberitahu pemandu sekitar kita arah yang kita berhasrat untuk pergi. Signal ni dia warna oranye, blinking. Kadang-kadang warna kuning. Dari pengalaman saya, lebih mahal kereta ni, lebih rendah pengetahuan driver tersebut terhadap features ni. Nasihat saya, gunakan kereta yang sama level dengan akal kita. Untuk owner kereta Recon, especially Recon daripada Jepun, akan perasan card reader pada bahagian kanan driver. That is ETC, Electronic Toll Collection. Macam smart tag kita, tapi kita tak boleh nak pakai as smart tag punya alternatif. So ETC ni boleh kata useless dekat dalam kereta. And then tahun 2018 ke atas, biasanya akan nampak button kereta drift macam sliding, yang saya cakap masa dekat awal video tadi. Itu traction control off button. Traction control dia akan assist kita andai kata kereta kita boleh rasa ada tayar yang sliding akibat air ataupun licin. Traction control akan kawal brake and speed kereta pada keempat-empat tayar secara individual. Kenapa nak ada button? Button tersebut untuk kita off traction control. Kenapa nak off? Most of the time kita akan perlukan traction control. Tapi andai kata kereta terjelus dekat dalam pasir, traction control yang masih aktif tak akan benarkan tayar kita berpusing langsung walaupun kita tekan minyak. Bila ada button untuk off traction control, kita mampu untuk keluar daripada situasi yang aneh-aneh macam ni. Last but not least, button for aircon. I believe ada lagi yang saya tertinggal. Komen dekat bawah. Kalau banyak, kita buat part 2. Ini recirculating air button. Bila kereta kita dalam mode recirculating, udara luar tak akan masuk dengan banyak and aircon kita tak perlu bekerja kuat macam mana bila air flap terbuka. Untuk Malaysia punya climate panas dan lembap, kita just guna function ni most of the time. And for some newer car, kita akan perasan dua button, sync and auto. Bila kita ada dual temperature control, satu driver, satu passenger, kita boleh kawal suhu kita secara individu. Contoh driver 16 darjah Celsius, passenger sebelah 30 darjah Celsius. Boleh. And bila kita klik sync, temperature akan jadi sama kiri dan kanan. Synchronize. As for auto button, fungsi dia simple, tapi pemahaman dia susah sikit. Kita ada aircon and blower. Bila kita set aircon 16 and set blower paling kuat, ambient temperature akan jadi lagi sejuk daripada 16. Sebab blower dah enhance aircon kita. Bila kita klik saja auto, kita hanya perlu kawal aircon sahaja. And blower dikawal secara auto. Yang 16 Celsius tu, itu yang keluar daripada aircon saja. Yang kena dekat kita, yang kena dekat dalam interior, lain. Boleh jadi lagi sejuk, boleh jadi lagi panas daripada 16. Pernah tak tengok ni? Ada van kecil pula. Untuk apa? Angin tak keluar pula dari sini. Inilah lokasi interior temperature sensor. Sensor akan beritahu aircon betul tak 16 Celsius. Kalau tak sama, aircon akan adjust sampailah sensor baca sama dengan suhu yang kita set. Terima kasih kerana menonton video ini. Sila subscribe to this channel sekarang, sebab kalau korang tak subscribe, kan terlepas pula video-video lain nanti. Beli Aerolavia Air Freshener untuk dapatkan pengalaman memandu yang lebih baik. Jumpa lagi lepas ni. Bye-bye.